Everyone, hello my beautiful people. Today na about Stephanie Okereke. Stephanie Okereke, my darling, happy birthday to you. I see when your husband surprise you for your birthday, you know, like seriously, e no really easy to get better husband wey go surprise you for birthday. Like some men, they don't even know how to play love. Talk about say they want know how to surprise their wife for birthday. Only wetin they know na only to just jogodo for bed. They don't know whether they dey surprise wife for birthday, you know. So you wey get am, my darling, may you just use am hold your husband well. You know, they so many women no dey see this kind thing, oh, you know. So happy birthday to you. I know say this Stephanie Okereke, e get one program wey she dey do. That program, I really love am. Wey dey do for men and the women. Some men wey be say they no dey get time for their wife. They no dey get time. They dey always dey so so work, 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 work. So this Stephanie Okereke go come get the way she take dey do the show. Then you come write her. Then you tell her say you get interest. Then they'll go use their car take go pick you for your house. Then they'll come lodge you for hotel. Like you come see when they'll come really dress, when they'll come dress the woman, makeup, and the woman will come say, "So me, I fine like this." The husband will come dey trip, dey say, "Hey, he dey miss ever since." You come dey beg your wife, you know, like how she take get that kind idea, like that idea wey she bring when she take dey do this thing, like that is the thing that surprise me, you know. I really like, I too love that show, really. I too love that show. For men wey no dey get time for their wife, even some women too wey no still dey get time for their husband, you know, that show good for una well well. E good for una because our husbands, they believe say na so so work, work. They just believe say na only bed na be love. No, sometimes take your wife out, enjoy yourself with your wife, you know. Just let the kids see, understand say today na me with my wife, me with my husband. Some men just dey, because say maybe they don already born, they just believe say that love na only for their pikin, their wife. No, they not supposed even dey like dey care for their wife again, you know. But not be like that. E not supposed be like that. E supposed maybe say you still dey take your wife out sometimes. Now I no know say to stay inside house too tey like that, e not too bad. At least still dey take your wife out, still make her feel at home, make her know say you see she still dey important. You understand? But some men, no, their own na to just to dey, e don born for me now. Me dey inside house, where dey go? But e not supposed be like that. You know, since when Stephanie Okereke take bring this show come out, see the way our men now, many of our men wey be say that they get am wrong, that they feel say na love that they play before. See the way that they happy now. See the way that if they carry their wife go that show, see the way they beg am. Say, "Oh, sweetheart, you mean say ever since, work wan make me forget you." They go come dey beg, dey express their love for their wife, you know. So this Stephanie Okereke, na still bring her come out. So why I no go wish her happy birthday? I must wish her because she deserve am. Happy birthday, my darling, my role model. Happy birthday. Like, I too love you. Anytime I dey watch your film that year, oh God, I too love you. Like, you too much. For you to get that idea wey you bring come out, God go bless you, my darling. This your birthday. I wish you long life, prosperity. I wish you all the good, good things in this world. I wish you everything wey you wish yourself. Happy birthday, my darling. Happy birthday once again. So, una help me wish Stephanie Okereke happy birthday. Una help me wish am happy birthday. Oh, she deserve am. She deserve am because if na some people, they go dey bring another things come out wey be say go favor them. But this one, e bring am come out. Even the poor, they dey write am. Even the people wey not too get, not be only people wey be say they go school, na they call am for that show. No, you wey dey watch me, na if you dey Nigeria, you wan go that show, write am. E get the way they take dey do am for email. Go our website, go write am. E no be only rich people dey go there o. Even poor people, dem dey go there, dey watch am every time because I dey follow her for her page for Facebook. So you wey poor, me wey dey feel say you no fit go that show, you fit go write am, you go answer you. You understand that they see many people wey poor, wey no get anything. When they massage one woman for the, I said the show, my people, see the hotel where they go lodge you put. Like, that is, then they carry you like queen, like a king. The thing go dey surprise me. If you fit reach the hotel, you go shocktalize. You go shocktalize. You know? You go shocktalize. No be only rich people dey go there o. Both poor o, everybody dey go there. She dey accommodate everybody. No be only poor, rich people. If you know say na some people, they go do am wey be say na only rich people go just dey go there. No. Both the poor people wey no dey get time for their wife, people wey no dey get time for their husband, na dem dey go there. Una understand? So why God no go bless this our Stephanie Okereke? God go bless her for us o. Una know say she don first marry that year. When he first marry that time now, when she hear well for the marriage, or because she no born for the man, the man come dey treat her bad, dey do anyhow, you know. But today, uncle, come marry our Edo brother. This our Edo brother now, they carry her like egg. No, that's why they tell people say, no lose hope for life. You understand? No lose hope because you wey dey feel say hope don lost for you because say you first go husband house, e no work out, you just come dey say, no, I no go marry again because of wetin I first see. No, my dear. Life no be like, life no supposed to be like that. You understand? E no supposed to be like that. If man first treat you bad, no mean say you no come remarry again, you know. But ever since now wey Stephanie Okereke take marry, take remarry, una no see the way they happy. Una no see the way they happy for a marriage now. She's happy. You understand? So you wey dey watch me now feel say hope don lost for you, my dear. Hope never lost o. Hope never lost. Tell yourself say hope never lost. Say na the wrong man that you first go before, and you never go the right man. Na him make you, the one wey you first enter, e no work out. So if you really marry your best friend, you marry your real husband wey God keep for you, my dear, you go dey happy. Like this Stephanie Okereke dey happy now, like all of us dey happy now, you know. So na so e suppose be. If na only that show wey e bring come out, my people, I will continue to dey pray for am. Some men dey get am wrong. Some men no know how to play love with their wife. Some men just believe say na only bed. Some men no know say sometimes you're supposed to take your wife out. You're supposed to make her feel like important. You're supposed to make her feel like queen wey she be to you. Some men no know. That show na come make some men now dey wise now. Really? So why I no go really thank this Stephanie Okereke? God go bless you. If I dey Nigeria, me I for don carry my husband go that show too. Because you know our husbands of nowadays, they believe say na only work, work, work. They no know say sometimes you're supposed to take your wife out, make she dey feel at home, you know. So na so e be, my darling people. Thank you, everybody. Thank you. Until I come your way next time again. I remain your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for? Go and subscribe and hit the notification bell. Thank you and God bless you for me for coming around again. Bye. And thumbs up and share this video, please. Share this video and wish my Stephanie Okereke happy birthday. Thank you.